Abatumeki b'ebaare korwa ensemo y'egesieri goika mokomoni ebunge ya West Mugirango ime y'ekaunti ya Nyamira nigo barorokane kwemurunganeria ebaare eyio eyio etaraba gekorosigwa ase amatuko amange eyabere gekoremaria obosombi bwabo anene ekero embura egendererete koinekwa ase chinsemo ao ao. Nigo chingaki echi baganirie omobunge o West Mugirango Vincent Kemosi koimokia egetambokero na koboroseria ebaare eyio egento bateirwe buna kiaremairie obosombi na kogania serikali korigereria okorosigwa epario korwa ensemo y'egesieri goika chinsemo chiria chia mokomoni. Bono onye bitotorochie, naki togokora abagambi abwo bono bakobekwa gaki tokonyane gaki ui, naki tokoba gaki. Nkorokwa Eric Mokwanyang'au, nka egesieri aria, inche na omonto o bodaboda, nabo nkorundia abalimu bare na gochia gekomoni gochia kemasare inche nkobaira gochia abwo lakini epara esaregete mono, tokonyara goeta. Buna bono iga abang'ina abwo nabakorera iga, egari tekonyara goeta. Ogoteba nabarai baito, Mbono mokare kooroka, ntobwati para, monto narwara, intwe togosinyigwa omonto nabo agokwera nyomba. Bono egari eye anga gocha aa nyabite toroche, naende twasinywa kogenda. Twaumire amatuko amange abanto ba Ekumoni, naende intwe momanyire abagekumoni buna inwe nabanto ba siringi ikomi, gekogera kende nkeiyo igaa. Abarai bagocha aba abang'aini na siringi ikomi, mwabaakera chinkobi y'amang'ana ayio aera. Teri gochi konyarekana omoekomoni twang'ainirwe amatuko. Omogambi ning'o tokoboria, Kai Kemosi are? Ntorochi Kemosi?